Carlos Franco, el de mi compañero Daniel Aguirre, somos de la institución educativa San Clemente y venimos a mostrarles una licuadora casera. Esta licuadora la hicimos con latas de cerveza, un motor y dos cables. La hicimos así por lo que en el video sería muy largo. A continuación le vamos a mostrar su funcionamiento.